Bia kä mal kä Nuer Online TV dee ner kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruac banɛ liŋ, ɛ ruac mi ci rɔ la̱a̱t. Ca tha̱a̱ny inɛnɛ. Ci jɛ bɛ ram kɛl näk kä ca gaat da̱ŋ bäkɛl naŋ kɛnɛ mɛn rɛy wec kä Akobo, jɛ lɛr dan banɛ liŋ. Kɛ cäŋ kä 12 kä pay 6, ruɔ̱n 2023, kɛ thaak 12:30 rɛy cieŋ kä Burmɛth kä Nyandit mi te rɛy wec kä Akobo kä Jɔŋley, ca naath na̱k piny thi̱n ɛ ji̱ mɛcni ti diɛw kɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni Jɛbɛ kiɛ kɛ Murleni ti bëë kä Pibor. Ca lat ɣöö dee ka ŋuɛ̈ni jiɛn kä Pibor ci wä rɛy wec kä Akobo, kä cikɛ naath ma̱a̱k thi̱n. Kä nath tin ca ma̱a̱k kiɛ ca na̱k piny ɛ Jɛbɛ kɛ ni ti cieŋ ɛn wi̱ni kɛ kui̱ puɔ̱r ka̱a̱ni kɛnɛ ji̱ ka̱a̱l. Ca lat ɣöö ci ram kɛl duth piny kä ram kɛl tëë jɔ̱ɔ̱r mi kui̱c kɛ gua̱a̱th ɛn cɛ riŋ thi̱n. Ca ŋäc mi tëë kɛ buɔ̱t kiɛ cɛ rɔ bar gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. Ca lat ramdan ɛn cɔal kɛ Elizabeth Nyadak John Jɔk Col, ram kɛl mi la kuäär in di̱i̱t kä muktäb lääri rɛy wec kä Jɔŋley State kiɛ ɛ jɛn la ramdan la State Minister kɛ kui̱ information kiɛ kɛ kui̱ lääri. Ɛ rɛy ko̱o̱r ɛmɔ ca ram kɛl näk kä ram kɛl mi te jɔ̱ɔ̱r mi kui̱c kɛ gua̱a̱thdɛ kɛ gaat da̱ŋ bäkɛl kɛnɛ mɛn da̱ŋ rɛw ti te jɔ̱ɔ̱r bä. Ca ŋäc mi ca kä naŋ kiɛ ca rɔ bar gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ, ca lat ɛ jɛn Honorable Nyadak John Jɔk ɛn luɔ̱thkɛ. Cɛ lat ɣöö pan kä jɛ kɛ bäkɛl ɛni rɛy cieŋ mi cɔali Wec Nyaŋ, ca ɣɔk ti bal kɛ kuɔr naŋ thi̱n bä ɛ kɛ nɛy tin diɛw kɛ bä ɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni Jɛbɛ kiɛ kɛ Murleni kä Pibor. Ca lat bä ɛn ɣöö rɛy wec kä Akobo kɛn Murleni cikɛ riath yiëri ti bo̱o̱r da̱ŋ dhieec kap kɛ riath ɛ tɔ̱ kɛ riath la rɛc la ka dɛp kɛ kɛ. Ci kɛn lat ɛmɔ, ci kɛn la lɛt kä ci kɛn riath ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ naŋ. Nyɔk bä kɛn puɔ̱ny in kɛn ŋuɛ̈ni Jɛbɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ talpon naŋ rɛy laŋni kiɛ rɛy dhaŋni. Gua̱a̱th in daan tɔ̱ɔ̱c naath thi̱n, kɛ gua̱a̱th cikɛ ben kɛ wäär, cu naath in cu bar kɛ ɣöö kɛn cikɛ naath ci kɛn kä mam. Duŋdɛ ɣöö ci kɛ riath wä ba̱ny piny rɛy ruɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ci ka̱pdiɛn kɛ wä dhal, kiɛ ci ka̱pdiɛn kɛ wä nyan. Ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ luäŋni wän, ci ka̱pdiɛn cɛ kɛ wä dhal, ɛ lo̱o̱ ci kɛ riath ɛ tɔ̱ ci kɛn kɛ ba̱ny piny kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö kɛn ba kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ca riath ɛ tɔ̱ ca kɛ wä jek. Cɛ naath moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci raan wee yɔ̱tɛ kɛ talpon bi wä jiäkni wut Jɛbɛ kä thi̱n kiɛ wut Murlekä. La ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca ram mɔ ca jɛ näk, Murleni. Duŋni ɣöö kɛ la talpon ca kä naŋ ɛ kɛn. Ca ruac mi lat ɛn ɣöö ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Akobo, ce̱tkɛ mɛn daan ŋäc kɔn ɣöö Jɛbɛ tëë thi̱n ciaŋ. Dee kɔran kulɛ la duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ɛn riɛk Jɛbɛ nɛmɛ bɛ thuɔ̱k inɛ kiɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ inɛ, rɛy wec kä Akobo kiɛ rɛy wec Nuääri kɛ ɣöö gua̱thni diaal rɛy wec Nuääri, ku naath ku kɛ moc kɛ riɛk näk ɛ naath kä naŋ ɛ gaat kä naŋ ɛ mɛn naath. Kɛnɛ tɔ̱ kɛ ti go̱o̱r ɣöö dee kä ŋok kɛ ɣöö mi ci kumɛ South Sudan mi cɛ fail, kɛ Nuäär pa̱nykiɛn ŋu mi dee kɛn la̱t kɛ ɣöö dee kɛ riɛk ɛmɔ dee kɛn woc puɔ̱nydiɛn. Ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ cäŋ kä 12 kä pay 6 ruɔ̱n 2023, kɛ kuën Europe. A jɛ lɛr daan di yɛn iŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ci Jɛbɛ, cikɛ naath, ci kɛn kɛ ma̱k, cikɛ ram kɛl ci kɛn näk kä ci ram kɛl cɛ rɔɔdɛ bar kä Nuäär tëën wi̱ni, lo̱ kuackɛ gua̱a̱th daan cɛ ŋuac thi̱n. Kä ɛn gua̱a̱th ɛn bä, cɛ nɛy, cɛ gaat cop kɛ bäkɛl kɛ mɛn da̱ŋ rɛw bä, ca lat do̱ ca kɛ naŋ lo̱ kuackɛ gua̱a̱th daan tekɛ thi̱n. Kɛn ti kɛn diaal kɛ ti go̱o̱r ɣöö dee Nuäär dee kɛ ca̱r thi̱n kɛ ɣöö riɛk mi tëëdi ni run mi ca luäŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɣöö ni. Mi ca luäŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ kumɛ South Sudan, ɛŋu la̱t kɛ mɔ ni ti kɔn la Nuääri. Ni ti kɔn la bööthkiɛn, kiɛ ni ti kɔn la kua̱rkiɛn, ɛŋu lät kɛn mɔ. Kɛ ɣöö ɛn kɛ riɛk kɛ ti kɛ riɛk ti go̱o̱r dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ tet. Ni run ca na dee näk kiɛ ni run ci na dee cuc tet kä Murle kiɛ tet kä Jɛbɛ. Mi ci ram ji̱ di̱t kä jɛn channel bi go̱o̱r ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kä bi go̱o̱r ɔ bi subscribe. Ani ci lɔc na tet kɛ ɣöö cia ruac mi cia liŋ. Bye bye.